Hello, sob manu ke welcome kuri ase moi la YouTube channel te. Jua sal chari di kena eman sal bi, eman moina piche te moi YouTube channel pusong video ekta hali dise, aro aji duibar wala enika hali ase. Moi jua sal April to June ami khan internship ministry Assam te ja time te moi etu gom paise. Etu time te Assam manu, Assam Christian manu khan para moi ke bishi modot hoise. Tai khan la modot through para moi Nagaland te ahibole parise. Jugum pai kena thakile bi. Etu karne tai khan ke moi la jugum toh bhal hoise de. Etia toh thanks di ase de kobole mon thakise. Hoile bi tai khan Nagamese najana manu bishi thakise. Etu para moi short para English te ekta pusong video bonaise. Kunba manu toh etu dikhi kena bi thakibo. Aro moi May 27 jua sal 2023 te hot oil para, tel para moi la theng jolai dise, aro pet jolai dise, right leg toh. Etu laga dukh para moi uthibole napari kena bisna te 2 hapta toh Assam te thakise, ahibo napari kena. Etu para theng toh pura septic hoi jaise. Etu piche te Assam manu khan laga modot para moi ekta town, Mohot town tak ani dise. Etu time te ami khan la sir, ami khan la college professor khan ahi kena moi toh Nagaland te anise. Ani kena Reference Hospital te 1 month thakise. Moi la khandan kokai khan sob manu ahi kena moi ke modot, moi khan busti manu khan para, ami khan la manu kiman ase Dimapur te thaka, Naga manu khan, prayer center te thaka khan, church khan, fellowship pastor khan, deacon khan, sob ahi kena puisa toka te aru pratana te moi ke modot dise. Eneka modot hoi kena moi dawai te puisa bishi olaise, hoile bi moi tera bole para nai. Hoile bi sob manu para modot kuri kuri kena 70, 80,000 opor te olai le bi etu khan sob tera bole parise. Moi toh 1 toka bi loi kena aha nai. Hoile bi sola morom para sob manu laga help modot para moi dawai ke bi eneka terai kena olaise. Eneka hospital te 1 month thakise. Ekta theng biya hoi ja, bishi septic hoi ja para etu nijula bhal wala theng bi etu la thai laga chamra olai kena ekta wala ke halise, skin grafting. Eneka kura para theng duita bi biya hoi jaise. Etia toh operation ekta wala bhal wala bi operation loise etu karne. Etu para moi 1 month toh bisna te uthibole napari kena ahi thakise. Etu time te moi bishi mon dukh pai kena thakise. Isor la kam nokura toh eman hi ase niki, moi eneka bi bhabna kurise. Aro doctor khan para bi hope thaka nai, moi la theng toh bhal hobo na nai eneka bi. Hoile bi Isor la morom para moi etia bhal hoi kena ase. Moi hospital te eman bimar khan thakise. Hoile bi moi karne pratana hobole manu bishi ahi thakise. Najana manu bishi ahise. Najana manu para moi ke huthi kena, "Apni logote pratana kuribole Isor para pothaise," koi kena bi pratana kuri dise. Ami ke encouragement dise. Etu para moi mon dangor hoi kena thakise. Etu nisna moi, ami khan la college tu June 20 te class tu start hoise. Hoile moi tu July 13 te ahise. Eneka aha time te moi tu naparibo nisna ase koi kena ami khan la principal professor khan para ena koise, hoile bi moi etu sal charise koile toh aru toh ahibo naparibo, moi toh chari jabo, eneka thakise. Hoile bi tai khan bishi morom hoi kena ami ke acha koile toh class ekla te ahibi, alag activities najaile bi hobo, ena koi kena first semester pura moi class te moi la classmate aru roommate khan para dhuri kena anise, aru tai khan moi etu khao tu bishi bekhai jaise koile toh moi aru ghurai jabo. Eneka hoi hoi kena bhat bi moi laga room te bisna te khai, ena thaki kena first semester exam tu dise October te. Eneka dia time te Isor la morom para moi subject tu pura pass hoise, bhal para exam tu dibole parise. Etu karne Isor ke thanks di ase. Aru moi ke kiman jon modot kurise, aru bi narukhi kena UCDM family ke bi, aru bi narukhi kena moi thanks di ase. Moi hospital te thaka time te kiman jon para moi ke modot kurise. One by one tai khan ke ami bhal hoi jaise de koi kena phone kuri kena log kuribole napare. Kiman jon modot hoise moi la diary te likhi kena ase, tai khan karne hodai pratana di ase. Aru Isor para jani kena thakibo, moi najani kena thakile bi. Etu khan sob opor te pohonchai dibo koi kena etu video tu bonaise. Kile hoise koile toh kun kun para moi bimar, moi dukh thaka time te hospital te ahise. Moi toh bhal hobo niki tai khan bi bhabna thaka nai. Hoile bi moi etia bhal hoi kena, Isor para moi bhal kuri di kena ase de koi kena sob manu ke moi la video tu ahi ase. Aru ami apni khan ke dikhai di ase. Moi hospital te khumai kena thaka time te moi Isor ke pratna kurishe. Moi eneka hoise koile toh Isor apni la kam toh nokura hoi jabo. Ami beraishe koile toh, ami uthibo parishe ena koile toh, apni laga kam kuribo koi kena pratna kuri thakishe. Etu nisina Isor la morom para moi bhal para bhal hoi jai kena etu san April 20, 2024 etu sal te moi M.Div tu graduate hoi kena moi niju hometown Mon town te ahi kena ase etia. Hoi, etia etu kam kuri ase, ministry posting pai ase, eneka nai. Hoile bi church te, fellowship church te, prayer center te, kunba kunba jaga te word of God share hobole, preach kuribole moi ke opportunity, privilege tu bishi pai ase Isor laga morom para. Moi etu jai ase. Etu kile koile tu moi hospital te khumai kena thaka time te Isor, moi bera bole dise, moi lengera nukuri kena bhal hoise koile toh apni la kam kuribo, apni la word of God tu manu khan sob ke preach kuribo, eneka moi promise kura nisina. Isor para moi la theng bhal hoa karne moi etia alag, etia tak toh eku ministry te join hoi kena ase tu nai, hoile bi jaga jaga te moi Isor laga word of God loi kena moi berai ase. Etu karne aji kiman jon viewers khan ase, ami karne pratana te modot dibi. Kiman Isor la manu khan ase, moi karne pratana modot dibi. Aru ki ministry paile bi Isor la icha te jabole, ami Isor la icha la ministry pai kena nimura tak Isor la kam kuribo karne moi karne pratana te modot dibi. Aro moi nisina hope nathaka manu khan bi kiman jon ase, mon dukh nokuribi, Isor para toh sob bhal kuri dibo. Ekta baba hoi kena hoile bi moi puribole parishe koile toh, ajikali la youngster khan, educated person khan para kile naparibo? Ami toh dukhiya bacha ekta hoa karne, bacha time te moi theology puribo koina promise hoi kena thakile bi moi napara hoi jai kena thakishe. Moi poila video ekta hali kena ase, moi laga life testimony. Tate saile janibo eneka manu ekta thakishe. Hoile bi Isor la morom para aji moi baba hoi ja piche te bacha khan pasta bi chari kena moi theology puribole 5 years eneka moi jaise. Moi bhabana kurise, Isor ke promise kurise, 3 years, 3 months aru 6 months laga course hoile bi jabo koi kena plan bonaise. Hoile bi etu khan sob Isor la plan thaka nai. Etu karne moi jabole para nai. Hoile bi etia 5 years tak puribole parise. Moi bhabana kurise, theology puri kena thaka time te tu etia toh eku dukh sukh na thakibo, eneka bhabana thakise. Hoile bi ketia theology journey tu start hoise, etu din para hi loi kena dukh, temptation bishi ahise. Hoile bi Isor la takat para etu khan sob jiti kena aji moi M.Div tu khotom hoi kena aji ahi kena ase. Etu tu sob Isor la takat ase. Etu karne Isor bhal hoa tu sob manu ke janai dibole aji moi la video tu etu banai ase. Kiman jon hope na thakile bi Isor logot hope kurise koile toh ami khan laga life tu Isor ke submit hoi kena kurise koile toh, tai ke surrender hoise koile toh, tai napara tu ekta bi nai. Etu karne ami khan laga jinda Isor ke thanks dia laga, tai ke thanks dia laga video aji toh banai di ase. Aro manu khan kiman modot kurise, moi dukh pa time te, moi la khandan manu para start kuri na, moi la church manu khan para start kuri kena, ami one by one tai khan la naam kobo naparibo. Hoile bi Isor para jani kena ase. Apni khan opor te bi Isor para hodai bless kuri thakibi. Aro moi theology jai kena thaka time te kiman jon para moi ke sponsor kurise, etu khan sob ke Isor para bless kuri dibi. Najana manu tak bi moi ke sponsor dise. Moi la phone number bisari kena moi ke poisa pota khan bishi thakise. Etu khan sob Isor laga kam dangor moi la jiban te thakise. Ami bi asurit lagi kena thakise. Hostel te niti kena balance thakile bi Isor para hi manu ke koi kena moi najana manu para moi ke poisa di kena etu khan toh sob parise. Etu khan toh Isor la plan toh dangor, Isor laga miracle dangor thakise. Isor para eman miracle kam kura toh moi la mon ekla ke hi rakhile toh eku labh nai. Sob manu ke hunai dibole mon. Etu karne moi aji etu video tu banaise. Etu karne kiman jon para huni kena ase, sob manu ke ashirbad dibi. Aro nirukhi kena moi laga life, moi laga family karne prarthana te modot dibi. Hoi, still ami suffer hoi kena tu ase. Hoi, eman jukum, dangor jukum hoa para ek saal bi par hoise hoile bi, moi long journey, long eneka berabo naparibo, uthibo naparibo, hoile bi aste tu berai ase aro uthi ase, hoile bi bishi time eneka lamba tu moi berabo napare, uthibo napare, eneka ase. Hoile bi aste, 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 aste eneka bhal hoi jabo. Lengera tu hoi ja nai, Ishwar la morom para. Etia completely bhal hoi jai kena Ishwar laga kam numura tak, Ishwar laga kam kuribo karne sob manu moi ke prarthana te madad dibi. Aro moi ekta jaga jaga te nebera jaga te hoile bi, moi YouTube para hoile bi, Word of God tu pohonchai dibole mon ase. YouTube para hoile bi, moi local para hoile bi, record, any local record hoile bi, moi gana Isor laga glorify karne, moi Isor laga mahima dibo karne, moi etu khan bi pothabole mon ase. Etu karne moi laga video kun kun sai ase, subscribes nathaki kena thakile bi, aji para moi laga video ke subscribes kuri dibi. Kile mane apni khan para subscribes kurise koile toh moi ki halise apni para direct sabole paribo. Isor laga bhal kotha toh church ekla ke nohoile ba ghor ghor ekla te, function ekla te nohoi, hoile bi YouTube para dia bi apni kunba church jabole napare, lengera hoi kena, berabo napare kena, bemar hoi kena thakile bi, even apni la bisna para hoile bi YouTube te toh sabole paribo. Etu karne sob manu kiman jon para YouTube te preach kuri ase, Word of God toh share hoise, etu khan sob toh sabo lage. Etu karne moi bi time time te Isor para moi ke ki tu di kena ase, moi tu ki puri kena ahishe, etu moi bi YouTube te olop hali dibo next time te. Aji tu moi la bemar bhal hoi dia karne, moi jukum eman para moi lengera nohoi kena berabole para karne Isor ke thanks di kena, aro moi ke kiman jon para help kurise, apni khan ke moi eku dibole nai, hoile bi Isor para he bless kuribo. Sob manu ke dhanyabad, thanks di kena etu video tu banai dise. Kiman jon para hunise, huna khan sob manu ke ashirbad dibi, aro next video te ami khan log kuribo. Thank you.